Salawatan akn so Nabi tano Muhammad alayhis salatu wassalam. Pphangenin tano ko Allah a giyangkaya ina tano, babay tano, pagari tano a tiyarima o Allah, tiyangan iyan. Na balin o Allah angkoto a koba niyan a sorbi sorga. Pakasorgaan o Allah. Kataya nga ari akn a siyanin Farhan, sobra kami dn sa magari, di ako kaolamay rkami. O di bo skaniyan na bantaya o Allah ka di ako mlay imanto ka tiyapagilin o Allah. Ka aya kiyagdam akn ko robas na imanto a kabokaan angkai a Ramadan. Aya na kabaya akn na miiga, miiga ko dn. Na di ta pakaiga binting ka miyakakowa na miyaplastar taon. Na miyapainal. Oh. Mato a tawagan ako niyan na gira, aya bo di akn on kawayan o badan na okit. Da dn a wi. Katawan akn a giyangkaya matitimo siya na gira ako na di ako di simiyang maskitiyo. Basta aya rangan akn na di ako mlakay sangkoto a sa psimbiyangan akn na sangkoto a sangkaya masjid iyo. Oway, sangkaya ini. Giyangkaya kadaklan sii na manga estudyante akn a manga wata. Aya dn a manga senior on, senior high, miyamakapasad, manga college imanto. Na di ka pkhailay ta sa skata a imanto na pphakatama bo. O kagiya pmakapasad so manga moriyataw ta, estudyante ta. Banda aya miyaestudyante akn na pd on so madrasa ago so eskwelaan na nggibo-gibo dn miyaestudyante akn. Nggibo. Makanaw sa Saudi Arabia. Miyakaisa na kakarin ako niyan. Mama. Ana da ka makilala ka ipagopaw niyan on. Miyakatnatnang iyo lo. Na tig iyan rakn a ustad, alim, siya oto miyamasa Jeddah. Ago na miyamakano sa Madinah. Tig iyan a pkhatosan ako nga alim, tig iyan a kaino ka ska di khatosi, ka ba ko kiran doti. Na tig iyan a sakn man so estudyante nga sa high school. Na tig iyan a ino kasi. Na tig iyan a siya ko gamagalbk imanto. Na pmbgan ako niyan a 100 a riyal na da akn kowa. Tig iyan rakn, tig iyan rakn ino nga di ko alim bo maito, tig iyan a kna rka Kadnan. Tomo ba ngka pagologa ko pamilya ngka. Na tig iyan a somolta sii ka minom ta sa shahi. Tig iyan a kna kiyapakainom sa Lipton. Na manga estudyante akn oto. So miyong ako pman sa Madinah, na tlo kataw a miyaomakn on. Manga estudyante akn sa Cairo Dingguan. Da kami sii pn makatransfer sa giyangkaya MICC, giyangkaya building i Darimbang. O, giyangkoto a mayor. Oriyan iyan na giyangkaya kalilimod tano a miyawapat a loks tano, na katii a sii dn miyawapat sangkaya kokoma, giyangkaya kiyaimbos a Ramadan, nago giyangkaya olan-olan a Shawwal. Aloyn akn angkaya Shawwal. Igira a Shawwal na da a kailay ngka a pkhawingkawing. Allahu Akbar. Apiya pn emergency dn a kailangan a kakawinga on na pag-extend iran. Tig iyan a kailangan a pakalipos na angkaya Shawwal. Da man a miyaaloy sa Qur'an a ba marata o olan-olan. Da a miyaaloy a ba olan-olan a marata sii ko Allah. Aya osto a miyaaloy na adn a olan-olan a piyakalbi o Allah. Datar o bolan a Ramadan, datar o olan-olan a Hajj, Muharram. Oway, giyanan i isa a piyamakalbi o Allah a olan-olan. Ogaid na da a pinto o Allah, da a ba niyan tindo a olan-olan a marata. Na angkaya Mranaw na skaniyan i pthono sa adn a marata a olan-olan. Basta tig iyan a kakawing a Shawwal, na di makasawala so garomay. Ba aya maana a Shawwal na kasasawala. Miyagasta ka. Allahu Akbar. Kna ba di ti maana niyan a kasasawala. Giyangkaya manga Arab, na basta a Ramadan, kagiya angkaya Mranaw na igira a Ramadan, na apiya Ramadan, na aya ran di kasasakoya sa kakawing. Na opama ka adn a pkarataan o agama, da niyan pakarataa. O adn a pkarataan o manga ulama a kakawing na Ramadan, na giya iran pakarataa, kna ba di khapakay. Anda sabap? Na khapakay a tabiya rkano a manga bai, manga dato, na di powasa so mama, na di powasa so babay, na kiyawing siran. Na da siran pn aya maana niyan na makankt na miyakambatala. Di bo kapakatntnga iran na miyatingl so powasa. Oman isa na somi, siya na boron somo. Na miyatingl so powasa. Oway. Na ino oto manga dai, igira a datar aya a Shawwal, na da pkawingkawing. Opama ka marata, na ino oto ptharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a man sama Ramadana, sadn sa taw a powasa ko Ramadan, na thumma atba'ahu, oriyan iyan na itondog iyan on so powasaan iyan a nm a gawii ko Shawwal, na kasawmi dahr, na datar, tig o Nabi, o ba niyan kiyapowasai so miyakasaragon. Na opama ka marata a olan-olan so Shawwal, na di dn tharoon o Nabi o ba kano powasa, opama na di kano powasa ko Shawwal. O, antaa ron iyan ma-explain. Datar mambo nga Mranaw. So kon so nisfu Sha'ban, na ino kon bitowan sa nisfu Sha'ban, ka giyoto kon so kiyasopoy ko Nabi. Miyatay tano pman. Ba aya maana nisfu na spo. Aya maana a nisf, nisf, na kiyalookan so Sha'ban. Nisfu Sha'ban. Kiyalookan so Sha'ban. Samanoto na aya bo a lamba ko Ramadan na 15 gawii. Na nga Mranaw, na tila aya maana nisfu Sha'ban, na kiyaspoan so Nabi. A di ngka a Mranaw na tabiya ka langon tano Mranaw, Mranaw na Mranaw ka langon. Na kiyasobraan iyan so Arab sa kapasang. Ka so Arab na aya kapasang iyan, na sorat ka dn sa Arabic writing, a da a ba niyan baris ka kabatiya iyan a kapasang iyan. Sobra so Mranaw. So Mranaw, na da pn misorat, na katawan iyan dn. Iyan a tig iyan a bako na, na dowa ragon, na miyatay ka. Allahu Akbar, piyangantok iyan. Tito ko somosobra angkai a brayta nga sa bagi a Mranaw. Allahu Akbar. So kabasa iyan giyoto. Di nga tig iyan a Mranaw, so sabagi ron na ba langon, na mapasang i kapangakal, na malbod maakal. Allahu Akbar. Na ba langon. Ha? Tabiya makasangibo. Adi. Oriyan iyan, na adn a pagosay a karkano. A pagosay a karkano, na wasiyat aya o Luqman sii ko wata iyan. Inaloy o Allah sii sa Qur'an, Surah Luqman. Surah Luqman. Madidi kano pn a manga bai, skano a manga Fatima, a? Na madidi kano pn a ka inidapatar kano o Allah sa Qur'an, isa kano ka surah. Suratun Nisa, surah a manga bai. Na manga skami a manga dato na da kami ron. Ba na miyalingan sa Qur'an na Suratur Rijal. Na skano a manga bai na special kano, Surah Nisa, Surah a An-Nisa. Minidaptar kano ron. Allahu Akbar. Adi, so Luqmanul Hakim, na skaniyan na aya inaloy o Allah sa Qur'an, "Wa laqad atayna Luqmanal hikmah anishkur li." Sabnsabnar, tig o Allah, a bigan ami sa ongangn so Luqmanul Hakim. Bigan ami sa ongangn so Luqman. Ka an rakn makapanalamat, tig o Allah. Basta a bgan ka o Allah sa aya maana niyan na ongangn, na ongangn a mapiya. Ka pd man sa ongangn a mapiya, na malbod a kapkhapasadan ka ko rido. Opama so rido, na anda i kakapatay ngka on, na aya maana niyan na miyapasad ka, miyapakangginawai ka angkoto aya maana niyan na makambabala, na pd anan sa ongangn a inibgay rka o Allah. Madakl man a di pakapasad sa rido ka ba dn pphakala. Pitharo iran a kina manga balbala kano. Na miyakamangosaban a pitharo iran a kina manga langga manga kano. Apa ka btolan kiran? Allahu Akbar. Da a ongangn a ba kiran matatago. Kailangan na di ngka na ba bo kapasad sa rog, opama na rido, na pkhabtadan ka sa mapiya a ongangn. O ba ka, tig o Nabi, pagimasa sa rido a ska na gaganigani ngka. Di khapakay a ba ka komokom a ska na gaganigani ngka. Aya mapakakokom ka sa rido na da a ba niyan gani. Opama na malangas. Iya ki, sabar kano aki. Skano aki, sabar kano. Sisinga ka pn a, magariyari kano aki, tgtgn kano. Na adn a makanggolawla rkano sa marata na kasnit bo, na galbk ka kiyanan a shaytan. Na ongangn oto a inibgay rka o Allah a khapakay a mapasad siran na isabap rka o Allah. O ba magimasa rka na di magibdadang isa, na di magibdadang isa, na sa di mala high blood. Magi! Ba nga di ka ngolita pakapatoa ka! Na miyakakarab ka sa apoy. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di, isa ini ongangen. So Sulaiman alayhis salatu wassalam, na bigan pn o Allahu Ta'ala sa ongangen. Mapiya i kabtad sa kokoman. Basta a mbtad sa kokoman na di on siran kapaman a poso ka. Pkagiraw ka a korikorik dn anan. Hay Nabiyullah Sulaiman, a di angkanan a inibtad ka kokoman. Manotol tano sa mababa. Atawa so manga totol pasi nga ngani o katago sa babay, dapat iyo no. Kna ba aya bo kabay na totol a siya mamaya ago siya ba ooway. Miyakaisa ko na alongan na adn a bai. Siya miyanggolawla ko masa o Sulaiman alayhis salatu wassalam. Adn a bai. Na giyangkoto a bai na sii ko bago a taw pn a da pn mapangaroma o mama. Na adn a ifrit, i jinn. Mama na jinn. Na katataypan iyan so bai, giyangkoto a bago a taw. Aya osto, na di on makaprangko. Kagiya babay oto a manosiya. Na skaniyan na jinn. Ifrit skaniyan na jinn. Na tig iyan a apiya prangko ako pn sa di kaya aya maana niyan na babay, na di ako niyan bo kababayaan. Ka mbida kami sa tradisyon. Mbida kami sa nisyon. Skaniyan na manosiya, na sakn na jinn. Na bd maiinam angkoto a jinn a katay dangkoto a babay a katataypi niyan. Pakaganta so totol, taman sa miyapangaroma angkoto a babay. Ka pphamakantan o ay, o. Amay ka panotolen tano pn a kapanganak o makapangaroma on. Na pndiyalagaan pn. Na aya kakada tano siya, na da tano makapngmbs. O, kakapagiliksyon na nakambs man. Allahu Akbar. Na di, pagkita so totol, manga oripn o Allah. Kami nga sa battery ba? Ito. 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 Na, o, alhamdulillah, ka siya bini ustad. Pagkita so totol, miyapangaroma angkoto a babay. Kagiya ko mapangaroma, na giyangkoto giyangkoto a jinn. Giyangkoto a ifrit. Tig iyan a mataan a kiyamama ini a pkhasokaran. Piyangaroma niyan angkai a babay a katataypan akn. Na igira ko na kowan na sii sa taga walay. Na moontod roo angkoto a ifrit. Na lalangagn iyan siran sangkoto a poro alkoba. A nggagaksa siran a karoma i. Na pkharoproptn a poso angkoto a ifrit, giyangkoto a jinn. Tig iyan antonaa manga di, okit a kabinasa akn sangkaya mama. Binasaan akn angkaya babay. Oway. Kapiya miyapangaroma, na di niyan kalipatan angkoto a babay. Siyoto ko masa o Sulaiman. Pakaganta sa totol, miyarimbit angkoto a babay. Pamana lomipas on. Na so kiyalepas iyan on na di mangraring. O, ka di angkai a bai na basta a mangraring. Na o ska a mama na adn a kigaga niyan on ko kabaya iyan a pkhababayaan iyan. Oway. Na kailangan a mikowa ngka on ka kabnar iyan rka. Khapakay a di oto pn i kataposan iyan. Oway, pamana pngraring si karoma ngka ka lomipas on so basa. Na pnggiraw i do, o ba ko bo pkakan sa mangga, o ba ko bo pkakan sa apple, ba ko bo pkakan sa avocado, odi na ba ko bo pkakan sa manga mamis. Na miyakagiraw ka, di ka na pkhan a kaitimad lakan sa pira ka kilo. Na samabo so bai a pngraring, na aya mabo a di nga di sipati, na kakarangan ka so pkhalotang i karoma ngka a mama. Ipngraring ka. O ba taman sa di khagaga i karoma ngka, na aya nga di pngraring, mapasang. A ba tig ka a babay ari. Kraring na ako man. Na ba o ba ako sa Fortuner. Allahu Akbar. Miyatay tano. Tig mabi, karoma ngka a mama, oway. Pambalakan sa kasakaro. O. Antaa si di makapagalong sangkai ini. Allahu Akbar. Pamana malong ka bo pndapati so khagaga i karoma ngka a mama. Paganta so totol. Tig angkai a babay ki karoma niyan a mama, ari, tig iyan a ino ka nan. Na tig iyan a pkhararing ako. Na tig o mama, alhamdulillah. Alhamdulillah, ka pkhailay tano sa moriyataw ta. Na tig iyan a aya kararing akn na khagaga ngka. Tig iyan a antonaa on. Na tig iyan a pkhasda-sda ako dn sa sda a balanak. Katawan tano so sda a balanak o. So datar o bango sa bn manga lainapa. Balanak oto. Na tig iyan a anda ko kowa, i da a ba si ragat, da a ba si lawasayg. Na tig o babay a sii sa Misir, na sii oto sa Palestine. Sii oto sa Palestine. Na malo nga man a kawatan a Palestine so Misir, aya iplayo ko na plane na labi sa kaoras. Paman a Mindanao to Luzon, Manila. Na tig iyan a, di kaya tig iyan a Palestine, Misir, na o plalakaw a onta, na saolan a iplalakaw ron a onta. Na 2 saolan a imbalik. Aya maana niyan na back and forth, na 2 olan. Na samanoto tig iyan a makaoma ako sa Misir na makakowa ako sa seda, na miyaoma ka rka na miyado. Na tig iyan a asar a adn a taam iyan na makaseda ko ron a pkapiya ginawa akn. Na tig iyan a ska o ba ka pkasabar. Miyanog angkaya a mama. So kiyapanog iyan, di maboang ka a jin. Na miyakakala, tig iyan a matay ka dn, ka saliyoban akn ska. Na angkaya a jin, khapakay a mbaloy a papanog. Na lomantap sa Misir, na mbaloy pman a seda, na miyangarok pman sa manga plane a seda, na mimbaloy pman a papanog, na mimbaloy a jin. Da mati na miyakapanik angkaya a jin. Na sasalin sa bontal o karoma niyan. Ndatar siran sa haid, ndatar siran sa kambobolosan, ndatar siran sa paras, ndatar siran sa aya maana niyan, na nditarn, na aya maana niyan na dn a mbidaan iran. Na di katawan o babay o ba dito so jin. Aya katawan o ba so karoma niyan. Mawi so seda a balanak. Tig o babay a miyakakowa na mawatan a Misir. Na kataya da bo mapira ka minutos na miyakaoma ka, na mawid ka sa balanak. Tig iyan a adn a miyabalak akn a padagang, na tig iyan a imlak on. O, ha? Na di niyan pskatawan na dito so jin. Pakaginta so totol, inaraman on angkoto a jin. Piyakisda iyan on. Na taman sa miyasiyomok iyan angkoto a babay. Na di katawan o babay ba so karoma niyan. Na di maboang ka a mama. Da pn a makaloka kapsong iyan sa Misir. Na kipakagantan o. Kagiya miyakapanoton tano masaw da kapakaoma niyan. Na 2 olan na miyakaoma. Na da tano a makapmbikisyon. O, ka 2 olan. O, ha? Na di, miyakaoma angkoto a mama. Aya niyan kiyapakaoma na maoy sa balanak. Ay daw na aya dn a kiyapanikan iyan sangkaya poro a balkoni. Na di angkaya a jin a sisalin sa bontal angkoto a mama. Na gagakasn iyan a di angkaya a babay. O na kikabogay o mama angkaya a balanak. Dito so kiro na karoma niyan a Mranaw. Mranaw. Na boto Mranaw. Aw, tago ta Palestine. Na o niyan kabogay angkaya a seda a pphana nga tatatakn na lo iyan. Na itotoro iyan angkaya a mama. Hey! Kiyamorkaan ka ki mama, ino ka gagak sa karoma akn anan? A kna a ba ngka anan karoma. Na o mabogiraw angkaya a jin, ska i kiyamorkaan. Ka karoma akn aya. Miyatibo a karoma i kami. Na o kon a kiyamakatantang so babay, na kiyatantangan iyan angkaya gomagaksyon, na kiyatantangan iyan a miyakapanik, na ndatar iyan sa bontal. Miyakagiraw so babay, kambalto ko. Da na mbidaan iran. Na tig iyan sangkaya a mobile na paman a isa on a dito so jin. A tig iyan a tawas akong ka pasi mama. Bnganin ko rka. Na di ako ngka gagaksa, na di ako ngka oobaya. Ska mambo mama a miyakapanik na o ba ka rakn obay. Ka inikangingiri akn ska dowa-dowa kataw, ka di akn ktnowan tito rkano a sakn i karoma niyan a piyo. Na miyakagoraok angkaya a babay. Aya niyan kiyapakagoraok. Na tig iyan a songowan tano ko Sulaiman, ka tano niyan makokom. Giyoto i so Sulaiman, na isa inibgay ron o Allah o ngangn, na miyakapiyapiya i kakokom sa kokoman. Ullimna mantiqa at-tayr. Aya pn a inibgay ron o Allah a mu'jizat, na di siran i makasinabota so papanok. Mataw tero sa katero a papanok. Na ska ba ka mataw tero sa papanok ka. Apiya so aso na di nga katawan i, o. Khapakay ka sabotan iyo na miyatingga ska. Na khapakay a minikabd rka na kiyakabkan iyan bd. So Sulaiman, na ininoron o Allah na miyakapiya, mataw paman na siran i makasinabota so papanok. Pakaganta so totol, miyakaoma so bai, na pngoraok. Tig o Sulaiman a ba ino ka na pngoraok? Na tig iyan a aya tig iyan a pkigoraok akn, hay Sulaiman. Na di akn ktnowan tito a karoma ko niyan. Sangkai dowa kataw a mama a miyangateting. Tig iyan a ino oto? Na tig iyan a miyangraring ako, tig iyan, Sulaiman. Skaniyan i king samanoto. Kna ba sii bo sa Palestine ka king of the world. Skaniyan i Malikud Dunya. Skaniyan i biyaloy o Allahu Ta'ala a dato sa doniya. Taman sa pila, taman sa doniya na datoan iyan. Allahu Akbar. Tig o Sulaiman a antonaa oto? Na tig iyan a miyangraring ako sa balanak. Na lomiyalakaw angkoto a isa on. Na da mati na miyakaoma angkai isa, na maoy sa balanak. Na sii ko oriyan iyan na miyakaoma so isa, na maoy sa balanak. Na oman i isa na mbono siran na kapagobayn ako iran. Na da a ba akn kiran o pakaobayn, ka inikangingiri akn ka datar sa botan na datar sa kala. Na di akn kitno a tepiro na sakn i karoma niyan. Tig o Sulaiman na, pakasold ako siran. Ini angkaya liyo na, aya babay na tiyasolgan ako ko Sulaiman. Kokom kano niyan. Miyakaoma on angkaya dowa kataw. Miyailay o Sulaiman. Miyasold o Sulaiman. Ano ni tanda mo tanda? Di na midaan iran. Tig o Sulaiman na di angkaya dowa, na isa dn i shaytan on, isa dn i jinn on. Tig iyan a bay, oto ka. Miyoto so bay. Pamakin'g ka, antonaa i kokom akn on. Tig iyan a, ano siya man ari dowa kataw, datar sa botan. Tig angkaya dowa kataw a, Sulaiman, antonaa on, tig iyan a kokom akn skano. Magayon kano ko kokoman akn, san sa di o magayon. Na baling. Bagi ka da boso akn. Tig iyan a san sa kokoman akn o Sulaiman na paratiyayaan ami. Tig o Sulaiman a kataya, di, tig iyan. Na ba siwaya, botilya, da tago iyan. Di kaan iyan. Na sadn sa makasold rkano ron. Ka miyatndo o Sulaiman na isa sangkoto a dowa i pnangin on a na shaytan on a na jinn on. Oway. Antaa tig iyan, na san sa makasold on, na skaniyan i piyor a kikaroma sangkai a babay. Oniyan a mitoro angkaya piyor a manosiya. Tig iyan a skari. Gagaga nga pakasold ka sa di angkaya botilya a da tago iyan. Ino ka sii pn a makasold, ka ska i piyor a kikaroma sangkanan a babay. O na giya matatakalo iyan, miyakakor iyan. Hello! Sulaiman! Miyada karoma ka dalan. Ino ko na kokom na. Di akn anan kagaga o ba ko ron makasold a piyabono ako. Miyada karoma akn aya. Apiya di a tindor o walay ba akn na di on maalonsod. Na miyatndo o Sulaiman na di tipiyor a karoma niyan. Tig iyan a di piyor a Mranaw. Piyor a Mranaw. Di piyor na aya maana niyan na taw. Tig iyan a togar waki. Tig iyan a di ko ron magoton. Miyada karoma akn anan. Makasold ako san, ini kokom ako na ribat. Aya katawan na ba ka kokoman na mawngangen. Tig o Sulaiman a oto karoma na ri, miyontod. Tig iyan a skaki, di oto so jinn on. Di manang. Masaki. Gaga nga pakasold ka siya. Na di siya gagaring, di magamoga. Tig iyan a oman i nga masyado buwa ka ito. Na kamailay Sulaiman a mangiskibisyon ako. Tig o Sulaiman a kataya ba. Di tila ka on. Tig o Sulaiman a di ka na kipagalin. Oway, na miyakagorok so mama. Ay, no! Mapakaroma niyan, na karoma niyan, ka skaniyan sii pakagaga so mona. Bare bo di shaytan a miyarabo-rabo. Pagata so totol. Na tig iyan a so lakaw dn. Btad o Sulaiman. Na mimbaloy angkoto a isa on. Sa mimbaloy a bl. Di a ba nga shaytan a di mbaloy a bl. Oway, mimbaloy a bl. Ba niyo da kamantiya so salida a Ladino. Oto di mimbaloy a bl a. Na mimbaloy a bl. Na miyakalala, miyakalala, na da pman mati, na pakaito, pakaito, na kagiya ko makaito, makaito, na somiyolog ko botilya. Na mimbaloy ron a jinn. Na miyakaito-ito, na lalangag niyan so Sulaiman ko botilya. Sulaiman! Na, miyailay ka. Asa ka di kikaroma sangkanan a babay, ka miyakasold ako ron. Tig o Sulaiman a oway ba. Saka bsitila ka. Niyan lakabinang. Tig o jinn a, antonaa na kiyalakabanan a di ko pakaginawa. Tig iyan a ska bs ari kiyamorkaan o Allah. A pphangnin a binasaan iyan angkaya a karoma iyan a kiyamorkaan ka. Oway, na ko na kay makaotan tangka kagtan. Na tig iyan a Sulaiman, asar a tig iyan a bogaan ako ngka, kalakay ngka, pelagoy ako. Na ibtad na kapagawaan akn angkanan a karoma i. Di akn siran dn binasa a paroman. Tig o Sulaiman a pakapalagoy akn ska, na osto akn a ba ngkanan binasa a karoma i, na salakaw man a pagapeliyaw akn a karoma i ka binasaan aka. Oniyan tano so dowa i prit, katagi so botilya, ologan iyo sa ragat. Inolog iran sa ragat. Na di tano katawan o anda miyataman. Amay ka panothol tano na oman masogatan on na mibibay. Na miyakaoma sa Ranaw. Importante na di katawan o antonaa i miyasowa. Tig o mama a nari, miyailay niyan so mama a piyor a karoma o babay na somisinga. Miyada ka pngorok iyan. Tig o Sulaiman, ino ka sisinga? Mataw a miyari ko mo ko Sulaiman. Allahu Akbar. Isa oto a ongangn a inibgay o Allah ko Sulaiman. Na datar anan so aya maana niyan na Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim. Isa inibtho ron o manga ulama na so Luqman a mangongangn. Bigan ami, "Wa laqad atayna Luqmanal rahma. Sabnsabnar, tig o Allah, a bigan ami so Luqman sa ongangn. Ka an kami ni, an ako niyan kapanalamati. Wa man yashkur, tig o Allah, na sadn sa taw a manalamat, fa innama yashkuru li nafsih, na sabnar a aya kiyapanalamatan iyan na di a ginawa ngka. O aki, o manambayang ka, na o simbaan ka so Allah, na o mag-Islam ka, na kna ba aya miyalb ka na si karoma ngka, si mala a loks ka, tonganay ngka, pamilya ngka, ka aya miyalb ka na di a ginawa ngka. Opama ka mag-Islam ka, paganda so totol. Na manga wasiyat aya o Luqman ko wata iyan. Manga wasiyat iyan aya. Aya maana niyan na bnar a wasiyat o Luqman ko manga wata iyan, na ipphangosiyat rktano ini o Allah. So tiyowali miyangosiyat rktano. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim. Paganay a wasiyat o Luqman ko wata iyan. Di na wata ko, di na on di tharoon ko wata iyan, na di na ipangtomaan. Datar na nan di gr a sktano a manga dato, manga bai, a pphangosiyatan ka so wata aka. Wata ko lay, o ba ngka ini di nggolawla. Na datar na oto so Luqman. Tig o Luqman a pitharo iyan ko wata iyan a pphangtoman iyan. Hay, wata akn! La tushrik billah. Na o ba ngka ppanakotoon so Allah. Inna shirka la dhulmun adhim. Ka mataan a tig o Allah a so kapanakoto na miyakalalanan a ka, aya maana niyan na kalala, kapamana kalalaliman. La dhulmun adhim. Tito na na, aya maana niyan na kaplalaliman, malibotng a tanto. Aya maana tano tharoon a kapanakoto. Aya pinaka, agi, tlo ka klasi so kapanakoto, katangi alim. Tlo ka klasi so kapanakoto. Paganay ron, minindaw kami a manga estudyante akn sa MICC. Sii sa senior high. O, paganay ron, na shirkul akbar, na kapanakoto a mala. Ikadowa, na shirkul asgar, na kapanakoto a maito. Ikatlo, na shirkul khafi, na antonaa i kapanakoto a mala? Na so kasimba angka sa barahala. Taka simba sa barahala a, datar angka manga sarwang a, a di siya di mamangbal sa manga kayo a, ba na toon a di piyamakbak, na piyaningsin, na pinggogoray. Tonaa i toon a di pamakbak na olo niyan. Na toon o. Ya, o paolong a o. Allahu Akbar. Ka di na ninggogoray. Na di ta pngatawan, na di ka isa sa mbiri na roo, pakararapan iyan, nga benda pn anan kayo a nonok ka. Allahu Akbar. Na di oto, basta somimba ka sa di kailay, apiya angkanan a kapakingginawa sa jin, na iniitong pn o manga ulama sa kapanakoto. Miyakaisa ko na alongan na adn a alim. Na igira ko na pnay, na para madali. Na lalakaw o madakl a taw. Tig iyan a matay siguro ami, na igira a pnay, kna ba ko na, na kna ba na onta di na di pamana pagdaan, ka para madali na aya maana niyan na pnay o, na sii dn pphakatan a sa baba a Kaaba. Na oman maoma man so pra na magomra. Na mataan a alim. Para madali na, Allahu Akbar. Na miyakaisa ko na alongan. Na miyatay angkoto a alim. Aya kiyapatay angkoto a alim. Oy. Na aya mimbali pman a so atay na alim. Na sii ko miyakapira ragon na kakalaban so maktaba, library o ama iyan a alim. Na miyaalim angkoto a wata iyan. Kagiya nga sangkoto a kaalim angkoto a mama, na morit angkoto a wata iyan. Na so kiyapatay angkoto a alim, na mitanga miyakapasad mago angkoto a wata iyan a mama, na miyakala, na mimbali a ulama. Tig iyan a lkaan akn angkai a library ama, ka an ako ron makapag-study. Na kagiya ko lkaan iyan angkai a library ama iyan a ulama. Na inolabong. Na pamana ayog a lalawa, ka miyatida ka sordi. So manga kitab iyan na piyangangkowan a ayog a lalawa. Na miyailay niyan ko na angkai a Qur'an i ama iyan, ibabtad, ipoporo, na inayog na lalawa. Tig iyan ko a wata a kiyatosan iyan. Tig iyan a ino ako maito ako, na pphakaonot na ako i ama sangkai a library. Oway. Na kataya so Qur'an iyan, na pmbatiya niyan, na kataya na inayog a lalawa. Na oniyan ko na kilkata so Qur'an, ka mbatiya niyan, ka pngilay niyan. Na niyan on kiyalkati. Na adn a najis on a taw, adn a tayr on a taw a roo dn miyagango sangkoto a lopa a Qur'an. Na kagiya ko aya maana niyan na mailay niyan na magango. Tig iyan a ino manga di aya. Ino aya katagoy, tig iyan, sa najis angkai a Qur'an a miyagango a roo dn miyakatowatowa. Na da ko na kimati na di angkaya a library, na adn bs a mababalingon a shaytan, Iblis. Na mipayag. Na iniyan kiyapayag. Na gominiraw sangkoto a alim a kangoda na, "Hey, goro ami, alim! Tig iyan, ano ka nan?" Antonaa ka, tig iyan a sakn so shaytan, Iblis. Ba, morka ngka o Allah. Ino ka siya matatago sa di ka library o ama akn? Na tig iyan a katawan ka si ama ka. Siya man si ama akn na miyatay na makapananakoto. Tig iyan a ino nga tharoa. Tig iyan a piyaratiyaya ako niyan. Katawan ka? Ino oto pphkanay ka mada sa paramadali a playo. Na di ako kailay o madakl a taw ka karirimangan ako. Na sakn i maawid man ko paramadali a ipligo akn si ama ka sa Kaaba ka inipromise akn on. Na asar a aya maana niyan na olowan iyan angkaya Qur'an. Na oman man i haji na oman magobra na paramadali na pkadaan akn on. Na sii tig iyan si ama ka na miyatay na manga mushrik, makapananakoto, ka sinimba ko niyan. Ka piyaratiyaya ko niyan na asar a tig iyan a olowan ka a di angkaya Qur'an. Na insha, opama na asar a olowan ka angkaya Qur'an, na ipligo akn ska sii sa amanan iyan a Kaaba. Na miyatay si ama ka na makapananakoto. Na miyakagorok angkoto a wata iyan a alim. La ilaha illallah! Miyatay bo si ama na aya maana niyan na makaliliyo ko agama. Ka aya piyamaratiyaya niyan na di ngka Iblis. Miyatay a makapananakoto skaniyan. Na di oto i pnanggilaan tano mambo o ba tano di makapanakoto. Antonaa i kapanakoto a pd on? Na pd on angkanan a kapangatao. Aya mambo nga Mranaw na opama na miyailay niyan a karoma iyan, miyakataytay so babay. Na so mama on na aya karoma niyan na so bagaw. Na tig iyan a matang wala ka miyasogat anan a katao. Na miyasogat a katao, ipagilid ka miyainlabon. Aya inilay niyan na mapiya i poso. O, na tig a katao. Na kapanakoto pn anan. Di man a mapiya. Ikadowa, na angkanan a kasiyalamangkiro. Kasiyalamangkiro a majika, kapanakoto pn anan. Na o matay san so taw, na la yadkhulunal jannah, na di dn khabaw so sorga o Allah, sa taman sa di anan gnkan. O, pd on pn aki, tabiya o, pn, prilako niyo. Pd on pn angkanan a kapangilay sa koris. Man ata arrafa fa saddaqahu mimma yaqul, lam tuqbalu amaluhu arba'ina yawma. Sa taw, tig o Nabi, a somong ko paririmar. Oway, pangilay sa amanan iyan a koris, paririmar, na o paratiyaya ngka, na 40 gawii na di katarima so amal ka. Btad ka pn sa piyor angkoto a paririmar. Ago goni kna ba piyor ka paltik. Oway. Na di niyan na kitharo na aya koris ka na marata, apiya marata niyan na ptharoon iyan a mapiya. Mataan mambo koris ka aya gari, daan iyan a. Langon a miyailay akn a koris na mapiya on aya. Ka para angka makabgay sa mala. Oway, ado, koto so Fortuner na tlo. O, adn pn a montir na pmbli ako mala gari. Ay, piyo, adn pn a lopa. Adn pn a building na tlo kanan. Pmbli niyan ba da kala rinos. O, mabo makala a poso ka. Na pgawa sa ko bisa. Na tig iyan a, "Bapa, bobo, kataya so 5,000, kala sa ano." Na o mabo baling sa walay, na miniga ka, pniyo niyan angkoto a manga montir. Ando man i kapamakaoma niyan. Adi pnggalbk ka. Matag wallah ka, apiya opama ka piyor pn a ka pn mapiyor, apiya i koris ka marata na di niyan tharoon i koris ka marata. Tig iyan a tharoon akn i koris iyan a marata na di ako niyan bgbgan na miyapatay ako niyan. Tig iyan a, "Bapa, antonaa i koris akn?" Kataya so lopa a roo ka pmbtowi. Kataya so kkteran rka. Tig iyan a, "Bapa, liyo ka ka gonongan akn a tiyan ka matay ka." Matag wallah ka di niyan tharoon o ba marata a koris ka. Na di. Na antonaa pn i manga pd a di mapiya a pkhaolog sa kapanakoto? Na di angkanan a kapangakasiya, kakasi. Mimamasa ko mabowang a kakasiya, basta tig iyan a tago na kaya ngakir. Di ngka irk a, aya maana niyan na ngakir ay. A pnggiraw ka, alongan ka ko alongan. Bitong ka ko bitoon. Na olan ka ko olan. Na san tig iyan sa kailay ngka na karatang ka magonot rka dn. Matang wallah ka na ginawa akn on. Na di pasa na nga loks na miyakaito-ito a botilya, da taro walay magtorita. Tig iyan a, "Bapa, antonaa nga nawidan ka?" Tig iyan a, "Orak." Kakasi. Tig iyan a, "Tnm kiniyo." Kaya oyatan mo siya gito. Na tig iyan a, "Tagoy ngka on a ngakir ingka na mbatiya ngka on a alongan ko alongan, olan ka ko olan, bitong ka bitoon." Na san sa mailay a babay na karatang ka, kaolog a poso iyan na magonot rka dn, kailab rka. Tig iyan a, "Bapa, pira rka iyan?" Na tig iyan a mamagatos, "Uy, ibarat o bapa." O niyan pamasa na niyan tago, alongan ka ko olan. Olan ka ko olan, alongan ka ko olan, bitong ka bitong ka. Na kiyatagoan maboto a parid sa Marawi. Na sii dn miyobay ko majority a miyakataytay. Ka inisigurado na krat niyan. O niyan kratan na, mailay o majority. O majority, domiyoda so majority. Tuway! Amo! Aya kailay niyan on na amo. Iya giyoto a na maratipik. Langon a kiyanan ka pama. Di a ba sa manga bnar. Aya kiyatito a kakasi o taw na so parangay ngka a mapiya. Laban so Allah ka di niyan clear iyan sa Qur'an. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Mataan a ya Muhammad a ska na da dn a onaan ka a pinakamapiya ko mapiya i parangay sa doniya. Da dn a onaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyakapiyapiyapiya i parangay a mama. Aya kapiya niyan i parangay na mailay ka skaniyan a mangalimbabaan, skaniyan a kasasarigan, maontol, patiis, maito pn a pkhailay on angkoto a kapapatiis iyan. Sii ko kaito iyan, na pkhailay dn o Aminah a giyangkoto a kalm a kaposo iyan. Ba niyan bo imbitiyara si ina iyan a aya maana niyan na miyamakalnggalnggaw. Kagiya ko, kataya minipangndao kami sa manga estudyante akn sa subject iran a tarikh. Lagid a tarikh iran, adn a tawhid iran, adn a fiqh iran, adn a manga subject iran mambo. Na minipangndao iran pn. Na kagiya ko matay so Nabi, matay so Aminah Abdullah, na 18 ragon a idad o Abdullah. Kangodaan, na so Nabi na sii kapapantag sa tiyan o ina iyan. Laman da pn mawataan so Nabi, kiyadaan sa ama. Na sii ko 9 ragon a idad iyan, o 12 idad iyan, na aya pman a miyatay na so Aminah. Na o na pphakagoraok. Da a ba niyan kiningnan a tonganay niyan. Kna a ba na taro miyatay a taw a adn a babay niyan, adn a pagari niyan, a ron baling, na di oto na dn a pagari niyan. Na ba niyan pphakagoraok so Nabi. Ino na miyakaitoito pn skaniyan ka bago a mama pn. Na aya psowa niyan na pgraw niyan so manga walay sa Makkah. Manga walay sa Makkah. Na pamanikan iyan, tig iyan a, "Assalamu alaikum, antaa na kowan iyan? Antaa na ka mingiyar kano a pamagonongan akn," tig iyan, "pamagonongan akn, na pkailay akn, na pmakakn akn, pkainom akn, pngan, ipsirong akn, na apiya aya bo a pkisopay niyo rakn na so budget akn sa salongan na di akn manggasto." Ino maito skaniyan pn a miyarasay so Nabi. Wa wajadaka a'ilan fa aghna. Ba miskato o Allah da masabt ko kaito ka. Ina ko maito ka na pamana karargnan ka. Na piyakakawasa miskato o Allah. Kagiya skaniyan, na kna ba miyatay na kawasa so Nabi. Ka kagiya ko matay so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya bo pn a miyatoon ko di dn a maolo niyan na talo-talo lada aya maana niyan a pira. La ilaha illallah. Na piyangdg pn so rabn iyan o anda matatago, na sii pn misasanda ko Yahudi niyan. Sii ko Yahudi. Roo pn misasanda angkoto a pamana rabn iyan. Na pakaganta so totol manga oripn o Allah. Aya maana niyan, na da dn a onaan iyan a kakasiyotaw na parangay a miyakapiyapiya. Ino igira a kowan na madakl mambo a mapngaroma niyan so manga babay. A igira mambo a di panganakanan a miyamakalnggalnggaw i katharo a pnansop mana. Apiya katano a manga dato a, "Assalamu alaikum." Na miyan'g mambo pagidaan iyan. Grabe. Mabtad a mama, ha? Takin bo sa pnansop. Tabiya ta makasangibo. Kagiya ko makasold na miyakagira mambo a babay a, "Alaikum salam." Onto ka di. Na maontod mambo na peso ka pangilili na popormal niyan on. Tonaa i masasoway ba pa? Tig mambo a babay, na timing aya na. Miyakatoon ako ron. Na kagiya pman ko mbaling na di oto, oh, "Assalamu alaikum." Tig o babay a, "Na pay na laya." O kagiya ko mapangaroma niyan si pagidaan iyan, na papasong iyan, ka gomimaw so pure reality niyan. Na miyakatimbang ka sa kapi, boda! Tig iyan a babay, miyapakaolong ka. Aya kato kano na ba ka mabtad. Tila ka kabs. Baya bo a kiyapamasongan iyan ki karoma niyan, na kagiya ko da niyan mapangaroma pnganakan. "Assalamu alaikum! Tonaa i masold iyan maka?" Matawan o di ka pamagagaw manga laki niyan, mapakaolong ka. Tabi-tabi rktano manga dato. Paganta so totol. Aya kiyatito a aya maana niyan na kakasiyotaw na so parangay ngka a miyakapiyapiya. Aya isa, tig o Nabi, a miyamakalaniran iran sa alongan a maori na so manga taw a manga pipiya i parangay. Aktharu yadkhulul jannah taqwallahi wa husnul khuluq. Aya tig o Nabi a miyakadakdakl a pakasold ko sorga, a kararamigan a pakasold ko sorga, na so manga taw a manga alay kalk o Allah, nago so manga taw a manga pipiya i parangay. Aya maana niyan na aya kon a madakl a pakasorga sii ko sorga, na so manga taw a manga alay kalk o Allah a miyamakapiyapiya i parangay. La ilaha illallah. Na pakaganta so totol manga oripn o Allah. Antonaa pn i manga pd a kapanakoto a di tano kinongaan. Kagiya wasiyat o Luqman ko wata iyan, "La tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim." Oba ka ppanakoton so Allah. Ka so kapanakoto na titho dn anan a lbi, aya maana niyan na malibotng. Antonaa pn i kapanakoto? Na di angkanan a katoro sa manok. Katoro sa manok. Iyada ka. Kna ba so katoro sa manok, ka apiya langon a manok sa iminatoro na ka manok, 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 manok. Na kna ba ka makapanakoto. Aya kapanakoto a katoro sa manok na ngoto a kominowa ka sa manok a. Kowan ako ni sa manok a itoro akn a binaning i toka, binaning i mata, binaning i papa, binaning i ai, binaning i olo, binaning i ipoy. Aya pn a kimanok on na si binaning. Igira a miyagodowa na binaning pn. Na opon di oto itoro ka na kapanakoto. Da pn a pakakapto na tig iyan a di on a pkapti ka manok anan iyan maitotoro. Na basta matay anan na siya man a miyatay. Allahu Akbar, na shirk anan a kapanakoto. Na antonaa pn i kapanakoto? Oway, ka para an tano kgnki. Na giyangkanan a kapanagikor sa tonong. Tomatagikor ka sa di pngailay. Tomatagikor ka sa tekbalang. Tomatagikor ka sa manga tonong. Giyanan a lamina, gowani na manga lamina, na kapanakoto anan a mala, na imanto na miyada so lamin. Katosan akn, ino ko pngadi ako sa Matampay, giyangkai a kaporoan iyo sa Matampay, a. Miyatiya ako san. Ino ko wata ko san ako pngadi. Miyakaisa na ana ginawai akn. Ari basit, panoton akn rka ka matang wala ka. Basta ako na magawa ako sa walay ami. Tig akn a ino ka pagawa sa walay niyo? Tig iyan a siya magosina na manga tanakoto. Na ska ta a morita na da bo na lawlita di ka pagolama ka, kadosa ta. Tig akn a ino oto? Na tig iyan a siya magosina na ana lamin iran a miyakalala. Mala tig iyan, ana lamisan angkoto a manga ustad ami sa madrasa, inotor iyan. Makapdatar san a lamisan san. Tig iyan a pmbli ko mala a lamin. Di anan a lamin na datar o so walay iyan sii ka. Datar o sari manok a. Triangle, pati rogo mabo. Na binaning i dinis. Binaning na sii itatago sa loka walay. Na roo iran tig iyan itatago sa walay. Na aya tig iyan a kibabaling roo na manga tonong kon. Na aya tig iyan a ikikidiyo ni na o siyama, na anda i kapita na pakapitaan. Na maoto alongan na pakaotong siran. Na gagawii pn na pakagaping siran. Na ilay na kamo nga pphakikaanak iran a manga vitamin, na da bo kalabaton, ka siran i pkhanon. Na psiyapanan akn siran a kibasit. Ino, ama. Di niyo aya sosoang aya kaplamin ka kapanakoto aya. Na matay kano ron na di niyo gnkan. Na di kano pakasold sa sorga. Na tig iyan a ba ko na ska ba i awa. Ka mas tay pamiyangay a lamin ami. Wa ko tig iyan gani gani na aya ko loka gawii a totorog siran na. Ba kanda kawa angay a lamin iran. Ino dowa na. Aya pn a tig iyan a miyatabo na miyakatlo gawii na da ko makaodo. Miyakapodo ako ron. Manonga man i btad a datar a kalamin iran. So pangalo i tiwan. Na sii dn miyapelastar piyapiya ko look iyan. Na wa kano tig iyan sa pangini, ni Samira kano nggaman. Piyakakasoy ako a ndng iyan. Sa Samira no ni na o siyama. Kagiya pman ko mapita na pakapitaan iran man. Na sosorong akn siran. Na miyapatay ako iran, o bo sa akn i katokon iran a kita iro. Iro nga pakakanay iran na miyalangag iyan, na kiyatalowan iyan tig iyan si ama. Ama, ama akn tig iyan. Na ilay akn siran. Tig iyan a ama iyan. Tig iyan a ino ka nan? Tig iyan ki karoma niyan a babay. Na sosorong akn siran. Tig iyan a, na pkhabaw akn on sa mida. Tig iyan a tonaa sa mida? Tig iyan oto ama akn tig iyan. Tonaa sa mida? Tig iyan a ba wata i. Tig iyan oto a ama iyan a di ngka na di tharoa ka manga tonong anan. Na mapatay ka iran. Tig iyan a matang wala ka roo a kapkikalang. Kowa ka on a baba na ka na ilay ka. Na sosorong akn tig iyan oto a classmate akn na tig iyan a miyatay ako pn ako iran oto kawit. Na kiyaw niyan ma tig iyan, inibtad iyan. Na dowa siran kinaapsiyaw on, o iran mailay na ito. Mabaptr on piyapiya so honta iyan a miyakatiwatiwar. Na di siran ngilaki na go si ama. Tig iyan a, manga taw kaya taw, tonaa ngaya pinggolawla niyo? Mis kano di pakapitaan. Na pphakaoto na mis kano, na pphakagabi na mis kano, na di kano di mamangodo. Amay ka datar iyan, di kano di mamangodo, na kawang kano. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na di oto i kiyagnkan a kiyagnkan a malalamin a kagiya miyangodo siran on. La ilaha illallah. Di khapakay a ba ngka siran pkhalakn. Haram. Di, kandata-datar tano ka giyanan a pmbtowan iyan sa manga tonong. Na manga jin a kiyan a manga jin. Ka aya maana a manga jin, na di kailay. Pkailay tano iran, na di tano siran kailay. Ogaid na o ba ngka siran kalkn. Di khapakay. Apiya so shaytan, na di khapakay a ba ngka pkalkn so shaytan. Sktano bo man i mala i kalk sa shaytan a manga Mranaw. Kagiya maito pn so wata ngka i pphangangalk ka, na liyapas iyan. Na shaytan san. Aya mabiya so wata ngka na pmasasagitan a, Ibanok mi. Na miyaliyam so wata, pphangangala ko shaytan. Na liyo ka pman, na siya, di mi. Sogoda ka sa tolang. Ora, ole, kowan ako nga sa baso sa tolang. Di. Ana taytan ro. Di otiyan ka so wata. Saksa na ko ay pphangangala ka, la ilaha illallah. Pamana malo tano tapangan a so manga wata tano, na aya ipphangangala ka tano ron na so kalk o Allah. Matag o Allah ka o bisa ka tago sa kalk o Allah. Na, olaola nga nan, ka kararangiti so Allah. Agi sktano, na bbtiyan ka pn a English a miyat. English pn a di matotharo sa Mranaw a taka ka English pn a miyakatowatowa. Stop talking. Badiyan, badiyan. Allahu Akbar. Mabo miyasowa tano imanto na, miyasowa tano imanto na taman sa karabaw, sapi, na di so bo sa Mranaw. Agi taman sa karabaw sapi na bbtiyan ka pn a speaking English. Pero ka mangko karabaw, karabaw, ngegeng, ngegeng, ngegeng man ka magona, matang walo ba pnggegeng. Ka ba niyan sabot a ngegeng, ngegeng, na tero sa English. Ka matang a sabot niyan, tero sa English a ngegeng, hi. Ka man hi na ngegeng, hi. Hi, hi. Taman sa karabaw na, di bali a tako ngegeng. Na tero nga ko karabaw a plombat ka a Mranaw. Plombat ka malari ka, tolog, matang wala ka di plombat. Bangon ini liyam na Mranaw a plombat ka, English na ka plombat. Tero sa English a plombat ka, ka siyabot iyan. No! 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 Allahu Akbar. Na imanto na mini-apply ko manga wata. La ilaha illallah. Na diya, okay na imo. Nabi milobat ka. Basta maloroma ko kowan. Na pakagantan o manga oripn o Allah. Aya oto a di tano di pagosay na paganay ron. Na wasiyatu Luqman sii ko wata iyan. Ino man so wata aka, na aya maana niyan, kataya. Isa pn a advice o manga doktor. Oway, advice o manga professional. Apiya sa Islam, na matatago ron aya. Na so wata aka na igira so wata aka na maito a magaan dn, magaan a tharo, na para di mati a kapakasoy a tharo, na pagogopin ka dn mamangdaw sa katharo. A abna ngka. Na kangka dn, kangka. Lalakaw ka, na o talompa ka, inom ka. Na so wata aka na pngiram a bo a lalakaw ka, inom ka, talompa ka. Na maito pn na miyakasoy na, talompa ko, inam, lalakaw, inam, maginom. Miyakatowa to ini lan. Wata na ni Ustadh Abu Farhan. Wata na ni Alim, wata na ni Belabi, wata na ni Sultan, wata na ni Bari. Miyakatowa. Maito pn na di pakapaganin sa katharo. Na makala na miyakaongongon, sobra ki dari di ago si Marjan, na manga ongongon, na manga ulama. Na imanto na ba da ka na di complain. Tonaa wata ka na aya 12 na di mataw tero na. Miyapangapangaw. Agi a maito pn so wata ka na di nga di pangendo, na di nga di pamrangan, di nga di pamangawi. Ima bo mapangawi, maito pn a nga, na, nga, nga. Nga, nga. Ima bo nga, nga. Na, lala, lala, lala. Na, ya, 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 ya. Na, nga, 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 nga. Mabo miya so wata ka na miyakala na pangaw. Iya, iyo. Papoon ka, ano ka siya, na ka di nga di pamangaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ina, kna ba ini matag a sandagan ka piyo-piyo na iyan. Allahu Akbar. Ba di kala ka dali manto a miyakala so wata ka na. Ay, no miyapangaw ka poon rka a loks iyan. Na di makalaya kalk so wata ka sa shaytan. Siyap na nga Mranaw a. Na ipkhalk iyan pn angkaya a pthagoan sa miyatay. Iyan na sa masgit a pthagoan sa miyatay a doyong-doyong a. Na ino tano na pkhalkn. A di nga katawan na adn man a oras na ska pman i pkaigaon. Na madakl na ipkhalk iyan. Ilay ngka ka amay ka tabiya sangkai a loks tano a miyaopat. Na go pn tiyagoan sa bangkay ka riyoran on so miyatay. Go pn tiyagoan sa mait na inikasiya sa masgit o manga wata ka ngodaan. Na di iran magotagoan sa talikodan a masgit ka sii sa paitaw a masgit ka roo iran biyalawag. Na ipkhalk a pn o barasambayang. Amay ka pn Lailatul Qadr, a psiyo mi sa Lailatul Qadr, na miyaoma sa paitaw a masgit a mababalawag on a pthagoan sa miyatay. Tomiyoron so Lailatul Qadr. Allahu Akbar. Na malbod i making sa maito. Amay ako tahajjud bn. O, inikhalk iyan pn angkaya pthagoan sa miyatay. A di niyan katawan na adn a oras na paroran on angkoto a pkhalk on. Na di, aya pitharo o Allah, na aya tito-tito a manga taw a adn a kalk iyan ko Allah a di kalk ko manga masjid. Wa lam yakhsha illa Allah. Na da a ba iran i kalk a inonta so Allah. So mokit ka ko manga di bontang, datar na di kalk a inonta bo so Allah. Na miyada so kalk. Aya maana di ka sii kitoto na igira a miyakalk so kalk, miyakada so kalk ka, a kna a ba kalk o Allah, ka kalk o aya maana niyan shay. Adn a kalk a opong ka o gomdam, na pd ka sa ineksamin o Allah a kiyababayaan ka niyan. Wala nabluwannakum bishay'in minal khawf. Tpngan ami skano, tig o Allah. Pageksamin ami skano, tig o Allah, tiyoba ami skano. Na paganay a itpng o Allah ko mapaparatiyaya ko Allah, dato sabay, na pkagdam ka niyan sa sawan, kalk. Opama sawan a adn a paratiyaya nga, bara sambayang nga, bara amal ka, dato ka sabay, na labanin ka, di nga kalk so ipkalk ka, aya bo ipkalk ka na so Allah. Ka kda bo, ka kiyababayaan ka o Allah ka ineksamin ka niyan. Opama na aya miyakagdam on na makagdam sa sawan na pnggiraw. Na, yalan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. A pkailing a bo ka igira ko na nga taman sa kali na pngakikibi. Allahu Akbar. Tabiya tama ka sangibo. Wala a ba skano a kasiran. Miyakaisa na di ko di magalop. Na ini ka pagalop na miyako manga mapapraning. Na di mikimodo ko pagalop. Ana, matang wala, kaki ala panakor. Tig akn a barber, wanto na riya, tig iyan a alim, draga ya. Tig iyan a gaganing, kami ko na, sakn i pitripingan iyan a. Matang wala ka, miyangakakabanganga bo ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dito, miyamasa niyan a kiyaplipiyan. Na di a manga oripn o Allah, kapanakoto, ito, tayo na tano, kapanakoto. Na! Isa, miyakadakadakl so shirk. Basta kapanakoto, pd o pn anan so kapamagarowa. Kna a ba marata so kapamagarowa ka piyakasisadka nga so miyatay na kna ba oto marata. Aya piyakarata o manga ulama a kapamagarowa. Ka di da ka sinaboti a gowani o manga loks ago so manga ulama. Na o ba ka pphamagana sa di kailay. Taman a miyamagana ka na manga arwah. Aya piyamagana nga na miyamatay a. Miyaninindg nga sa kiyoning, baka sa piyarn, manok a piyarn, mamis. Na iniptad, na tiyalowan ka so miyamatay, manga arwah, na kangkano dn, miyanasogo niyo. Na ilay na ka bo na da a ba a arwah ka miyakapanik, a ba kiyan so bgas, ka da bo a miyadbat on. Na makatokaw na ska i komiyan on, sa manoto na ska i arwah. Ba ana miyatay a di makambaking. Na opama ka ba dn mapiyor, a pananalowan ka so arwah, pkakna ka siran. Matang wala o di tano man makambakoy. Manga arwah, o, manga arwah ka miyamatay, na kataya so gniyo, na panik kano dn. Na miyamakambowa siran iyan a manga kobay iran. Manga walking dead. Matang wala o di tano man makambakoy tbaroman. Allah, na di ti kapanakoto, ba ka ppagana sa di kailay. Aya paganaan ka na so pkailay. Opama na kowa ka sa tonganay ngka a miyakasaragon a dn makakan sa manok a piyamirito. Matang wala o di ka balasi o Allah. Opama na pkasaragon a dn makakan sa piyamirito a manok. Banda taman sa tolan na malamd iyan. Ani, tanda na. Sobra sa galing a nangarian a. Ani so manga tolan na. Minirag so pnakakano niyan. Na miyakakowa ka sa balas a miyakalala. O ba ka di pamagana sa di kailay. Na isa pn a wasiyat o Luqman ko wata iyan. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. La ilaha illallah. Ino oto o Allah, inipangosiyat ami. Inipangosiyat ami ko manosiya a kapiyapiya iyan ko mbala a loks iyan. Ino ko masa a maito ka na matatago ka ko wahn ala wahn, sii ko malmk, ko kaolonan ka pman a malmk. Ka so man a kisotaw na aya kaongangn o Allah a kapiya o Allah a kala i gaga o Allah a kiyapangadn iyan. Na ino ko baloy ngka niyan a taw ko tiyan o ina aka, na o na skaniyan pakaoolona ko wata i ina aka. Na aya kaiiga na kna so baga i ina aka, sobra sa pmalango miyamakalmlmk, ka aya maana niyan na o ba ka kasakiti a oripn o Allah, o ba ka kasakiti a pagadn o Allah. Ilang man angkoto a wata, aya pakiolonan iyan rka na angkoto a wata i ina aka, ago angkoto a baga i ina aka. Ka para di ka kasakitan, ka katawan o Allah a aya lawas ka na miyakaitoito. Dapat kono maito ka pn sa tiyan i ina aka, na piyakiolonan iyan rka na ator. Na kaiga na ka na kamanga. Manga kliklit na kano tana olong a matbar. Na miliyo ka ni olong, olong a mongos. Allahu Akbar. So Allah Ta'ala na soti so Allah subhanaka ya Allah. Na aya mabosowan tano na pnalamatan tano so Allah, na simbaan tano so Allah. Na piyapiyaan tano so manga loks tano. Di nga siran pphamasonga. Di nga pagombawi so katharo i ina aka ago si ama aka a mas mala ki katharo a di si ina aka ago si ama aka. Haram anan. Alla yatakallam ala khalfihima. Na o ba ngka di mbitiyarai si ina aka ago si ama aka, tatalikodan ka siran. Adapan ka kiran a bontal ka. Man nadhara wajha walidayni. Sadn sa taw, tig o Nabi, a tantangan iyan so bontal o mbala a loks iyan. Tatantangan ka so paras i ina ka. Tatantangan ka so paras i ama ka. Nadratan rahma, a raraotan ka on a gagaw. Gagaw a kaida ka ki ina ka ago si ama ka. Na pkisorat o Allah a bagian ka sa datar o ba ka miyakanik sa tiyarima a rinilaan ka pn o Allah. La ilaha illallah. Di bo kailangan sa bontal i ina ka. Ka raraotan ka on a gagaw. Ina, rila ako nga ina, ama, o, baka ska miyapamasong a giya. Ina, o la, rila ako nga ama ko lay. Na ina, o na datar bo o bigan ka o Allah sa hajj a tiyarima a rinilaan ka pn o Allah. Kna ba i tatandang a man na ba ina. Sambi ko nga pasisay gongi. Allahu Akbar, pnan so hak man mag. Kna ba di ti tatandang a sangkoto a mbala a loks ka datar oto. Na di, ikatlo, oway, na pphamangnin ka so mbala a loks ka ko Allah a karilaan o Allah. Na para di nga di mipamangni so mbala a loks ka ko Allah sa karilaan o Allah, na igira a di ka di sambayang na pagpdang ka on. Ino miyakapiyapiya so kasambayang, ka aya kapiya o kaplima a wakto, na ipamangni ngka a ginawa ngka ko Allah, na pagpd ka on so loks ka, na da a lawan iyan a kapakabalas, na ipapamangni ngka si ina ka ago si ama ka sa karilai ron o Allah. Antonaa i hadith o Nabi? Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin salla al-faridah." Da a, tig o Allah, oripn o Allah a oman makasambayang sa paralo. Makasambayang sa duhur, makasambayang sa asr, makasambayang sa magrib, lima a wakto. Na oman ka makasambayang, tig o Nabi, a oripn o Allah, ko lima a manga paliwat a wakto, na oriyan iyan i pamangnin ka on so mbala a loks ka. Thumma da'a walidayhi. Oriyan iyan i pamangnin ka so mbala a loks ka sa karilaan o Allah. Na pakapmbarakatn o Allah so pangni ngka sa prilaan o Allah si ina ka ago si ama ka a miyamatay sa apn a kiyapatay iran a dosa iran, na pakasorgaan siran o Allah ka kabarakatan o pangni a mibabag a kawata sa giyangkaya doniya. Kailangan a mipangni tano so manga loks tano, o. Basta mipangni nga so loks ka na da na kapagoni a ginawa nga. Ya Allah, ya Allah, na rilai ako ngka, ya Allah. Pakasorga ako ngka. Na rilai ngka rakn so mbala a loks akn, na pakasorgaan ka siran, ya Allah. Di kapakay a ba ka pamangnin a di ago a ginawa ngka. Na so loks ka na pakalilipatan ka on. Na aya katharo iyan ki Sufyan Ath-Thawri, na sadn sa taw a ipapamangnin iyan a ginawa niyan ko Allah, na di niyan on pagpn a mbala a loks iyan, na di bo katarimaa angkoto a pangni ngka. Da a kaoni a ginawa ngka na so loks ka. Ya Allah, pakasorga ako ngka, pakasorga nga si ina ago si ama. Di pman khapakay o ba ka mamangni na sii bo si ina ago si ama ka na di ka on pd. Matang walo di ka sii. Katii apiya bo si ina ago si ama na, apiya sii bo si ina ago si ama i pamangni akn na sa siran na apiya di ako miyakasorga. Matang walo di ka sii. Pamananggiraw ka, ya Allah, na pakasorgaan ka si ina ago si ama. Apiya di ako miyakasorga angka sii. Makaoma ka sa alongan a maori na tig ka, ya Allah. Na tharoon o Allah, ina iyan ago ama iyan na sorga kano dn. Ska ki na naraka ka dn. Tig ka, di ako di sii. Manga kapsindag so Allahu Ta'ala. Di kapakay, da a kaoni a ginawa ngka. Na o na miyamakapiya a ginawa, miyagontong so manga ina, miyagontong so manga ama a oyagoyag sa doniya. Na go miyamatay sa aya maana niyan miyangatatago siran ko manga kobor iran. A adn a manga wata iran a manga barasimba, manga barasambayang, manga baralima wakto. Oway, na oman siran makasasambayang na ipphangni iran ko Allah so mbala a loks iran. Miyakambaal siran sa factory a pnggaling sa para makasorga ka a mbala a loks iyan ko kobor iyan sa alongan a maori. Na isa nan, pd pn a di mapiya o ba nga di nggolawla ki ina ka ago si ama ka. Na igira ko na inimbitar ka niyan na magaan so magaan a tarimaan ka. Opama ka sii ka sa Manila, Taholay, Baileng ka. Kasoy ka bo sa Manila, ino oto ina, ama? Ini ka dali-dali akn ska dn. Tig iyan a antonaa pn a ina, sa video ko na di tano makapagilay. Dao. Ay, da kabaya akn na magakes akn ska dn. Na khapakay a di oto i kapphmangodasan iyan rka, kapagawaan ka niyan. Na di khapakay a ba ngka saka. Apiya kala ba ngka pn a pira gatos nggibo. Allahu Akbar. La ilaha illallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa pn i kailangan a di khapakay a ba nga di nggolawla? Oway. Na igira a si ina ka ago si ama ka na adn a khabayaan iyan. Iza ihtaja ala ta'am. Igira adn a khabayaan iyan a pangnngkn a kn iyan, na o ska a wata iyan na adn a kikowa niyan on, adn a kilotang iyan on, na wajib rka na pamasaan ka ko khabayaan iyan ko man. Allahu Akbar. Kna ba ka nggiraw a tonaa ini? Sii da ka sabal ba, wana sakatan a galongo. Tig ka tiyaman so galongo na pkn a dman. O ba nga malakal mawt na dman aya. Makatipo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na pd pn sa di mapiya ba nga di nggolawla, kna ka go siya maka. Na alla yamshi ala amamihima. Na igira ko na plalakaw kano a mamagonotonota kano, na di ngka siran oonay sa kalalakaw. Pakaonaan ka siran. Na o ba adn a pktn ka ka kalita kano, ka adn a tara ka pkiyaw niyo, na giraw ka kina ka go siya makaina, ama, prilay ako niyo ka magola ko ka, di tano makada ko sa tara, na di na ona ka dn. Ba di ngka ta pkailangan sina ka, Pagonan ka ka sobra sa ba, oo. Tig iyan a tonaa ini, na piyakaya kalalakaw ini. Di ka di siyangkalang. Tig iyan a ino ka ino di makasiyangkalang si ina ka, ka kiyargnan rka sa kinimbawataan rka. Ka inimbawata ka niyan pn a makaaksiyong a pn mag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na oriyan iyan i pkiyakasi na ka ko madakl a taw. Miyakadakadakl i pn imanto, tabiya rkano a manga ari akn a manga bago a taw, manga ngoda. A di man a so sa Facebook. Ino ka niptero ako mama, o piyora mahal ako niyan, ino ka niptero ako mama, a pobre ako. Na pobre siya mago si ina, a di siya di ka di manaro, a di ko di pangsinta. Pangsinta siya maka na director, na si ina ka na supervisor. This is my father, supervisor, this is my mother, director. Na sa siya miyaling a wala di makanon, na ini kamera nga, na ini sat ka, this is my home. Na kagiya ko manga anak rka nga mama na nga wala niyo na, kiling bis. Ito na nga wala niyo, kakoyo. Da ka, temporary bo man aya. Kaya di ako piyakatan ako mama. Mama, osto na pobre kami. Yaw, paolo nga. Na miyakapamimikiran so mama. Kaya ini mama, igira mahal ka niyan. Kaya sino ka man. Maging sino ka man. Matang ko Allah, babay mama. Na pd oto sa giyangkoto a kipakiyanak a kinakagosa maka kagiya loks. O di na maratay bo ta tabi, o di na pobre. Na pd oto sa kaato sa mbala a loks. Giyanan na aya ikapat a di mapiya o ba nga di nggolawla kinakagosa maka. Na o ba ngka kiran ptaloon so manga ngaran iran. Alla yad'u ismahuma. Di ngka kiran ptaloon so ngaran iran. Ama, ina, abi, ome, daddy, mami. Na di oto, ba di ngka tabiya ta na ngaran iyan maka na si Kadi Ibrahim. Ibrahim! Song ako ki Maimuna. Allahu Akbar, aya pn a ina ka na si Maimuna. Oto Maimuna si Ibrahim a song rka on. Ay, matang o Allah ko di ka rin iran na di ka makasorga. Ina ko maito ka na ipmbtowi rka na si Orak, si Oli na. Oo, bibi. Bakit na pakatatarsi ka, bibi. Bapngira ina, o, babalo. Olo, ah. Allahu Akbar, na oriyan iyan na miyakala na pakatatarsi ka na kasi na kagosa maka. Di khapakay a o ba ngka siran pphakatarsi ka, ipmbtonga kiran so ngaran iran. Madidi pn so kambing a di ntero sa kambing a kambing. Ay, natatalo iyan ki ina iyan a omi. Laman angkoto a kambing. Omi, di bbton iyan ki ina iyan. Anda ini kapagoran iyan? Omi! Madidi pn so kambing a pgomi a miyagasta. La ilaha illallah. Na di, isa na wasiyat o Luqman ko wata iyan. Ipangosiyat o Allah. Na antonaa pn i wasiyat o Luqman ko wata iyan? Oway. Na tig iyan a, "Innaha in taku mithqala habbatin min khardal." Tig o Allah, apiya aya bo a miyanggalbk ka na datar ka la o satiman a od. Oway. Na tagoon fi sakhra, na tagoon ko desert. Aw fis samawat, na tagoon ko pito lapis a langit. Ka galbk ka oto a marata apiya miyakaitoito. Aw fil ard, odi na sii tagoa ko lopa. Ya'tiyallahu biha. Na langon anan, aya maana pakatalingoma sii ko Allah, na langon anan pagitongn o Allah. Ikapd a wasiyat o Luqman ko wata iyan. Ya bunay, aqimis salah. Wata akn. Na wasiyat o Luqman ko wata iyan. Wata akn, na panambayang ka dn, panambayang ka dn. Sambayang ka dn, tindgn ka so sambayang. Wa'mur bil ma'ruf, na sogoon ka so mapiya. Wanha 'anil munkar, na saparn ka so marata. Allahu Akbar. Inna dhalika min azmil umur. Kapd anan ko manga ino ta galbk. Na katii so wasiyat a di pagoriyan akn. Wasiyat pn o Luqman ko wata iyan. Ina, "Wala tamshi fil ardi marha." O ba ka plalakaw ko lopa a mananakabor ka. Da pakairing na katabiya rkano pamabaya. Agi miyakakowa ka sa bda ka online na. Online na, da ka biyadiya. Kaya kikidi nga sa bda ka panasa na sobra sa skin kota. Lagid o manikil, sha, sha, sha. Lagid aya bo mapiya nga beda ka ka. O di tano a bo manga mama tabiya ta a miyakakowa ka pman sa mapiya a sarwar a kabangala ka, da dn a omnana ka. Inisapar o Allah o ba ka pdala ko kolopa a mangangwala ka. Na antonaa pn i pd a wasiyat o Allah ko Luqman? Wala tusa'ir khaddaka linnas. Na o ba ngka, tig o Allah, hay, tig o Luqman ko wata iyan, o ba ngka ptngkirin a paras ka ko manga taw. Di ngka oto ptngkiri ka di ngka siran i pmbitiyarai, odi na di ngka siran i tmbo, di ngka siran i amanan, di ngka kiran i pnggilawai, na inisapar anan o Allah. Waqsid fi mas'ik. Na igira ko na plalakaw ka na pipiyapiya ngka so kalalakaw ngka. Pipiyapiya ngka so kalalakaw ngka. Wala taghdud min aswatik. Waghdud min sawtik. Na igira a tig o Luqman, wata akn, na di ka di tharo, na so sowara ngka na kakompana ngka. Ba ka bo tharo, "Assalamualaikum, mapiya kano, tonaa i masosowa?" Na skami ako, na di kami pman, ba kami makaptharo, na ba mi pakaitowa. Kainawa ngami niyo. Maphamakatan o ba miyaro ka para totorongan o nangano phamakanaw. Kagiya miyamangosiyat kami siya manga ina. Di oto. Balasan kano Allah. Na bendo man isa na minisa ko nga toro. O, ka maphamakatan o ba miyaro ka para di kano torog. Na di oto, amay ka sii ko manga pd, na khapakay a, aya ba na sisimpol nga so katharo ka. Madakl pman a bai a igira ko na diyani makatiro a karomay ka da sa manga sinabota. Ka salakaw miyako o mama. Kagiya bago nga mama na di niyan sabotan si karoma niyan a babay ka tharo na galingan. Miyakagaga ni katharo, ba ka sa ko di pamasak, di ngono, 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 mabasa ko na, kata, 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 ya. Miyako masi karoma na sa ko, miyako, miyabodo ka, miyatinggi sa kana, di, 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 di. Tig angkai a mama, pamakano ba taman a katharo ka? Ka ino ka di ka so kabiya ka, ka di sabotan a katharo ka, kagalingan. Pamakano so simbol a katharo. O ba ka pmasa na di kowan ka, di kolor iyan. Di pman khapakay a ba ptharo ko na slow motion a babay. O ba ka pmasa na so kowan a. Tig mambo kano manga mama a kaawang. Paman na langon a galbk na aya miyakapiyapiya na so katatangkay ron. Na wasiyat anan o Luqman ko wata iyan. Sambayan tano piyapiya, piyapiyaan tano so manga loks tano, o ba tano siran ipakakakarata a ginawai ran, di tano siran i amanan iyan a psopakan, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Pakingginawi ka kiran, tig o Allah, pakindolona ka ko manga loks ka, sa kandolona a miyakapiyapiya sangkai a doniya, sa di rka kapkarata a ginawa ko paman a loks ka. Pangnin ko ko Allahu Ta'ala, giyangkai a loks tano a miyawapat, pakasorsorgaan o Allah, na baloyn o Allah so kobana so misorga. Sa giyangkai a manga wata iyan, manga pamilya niyan a minggolawla sangkai a datar aya, sii ko miyakapira gawii, na so khakowa tano a balas, na isampay o Allah sangkoto a kobor angkoto a ina tano, sa timotimo tano o Allahu Ta'ala ko sorga i langolangon. Mamita tano langon. Ari Ustadh Abdul Alim Abu Farhan, Apa Farhan. Ba niyan mapiya na dowa tano sa makapot. Ay, dapat iyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Hayyul Qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair, waj'alil mawta rahatan lana min kulli sharr. Ya Allah, katii kami pman, ya Allah, manga oripn ka. Ipoporo ami so mbala a lima mi rka, ya Allah. Na rilai kami ngka langolangon, na maapi kami ngka langolangon, ya Allah. Pamakatawbata kami ngka, ya Allah. O ba adn pn a lamba a dosa mi na rilaan ka rkami, ya Allah. Na pd angka on na rilai ngka rkami so mbala a manga loks ami, so manga ina ami, manga ama ami. Na aya mala a pangnin ami rka na giyangkoto a babay ami, loks ami. Ya Allah, ya loks ami, babay ami, pagari ami, a tiyangan ka, ya Allah. Na o ba adn a lamba a dosa niyan na di kami pn makamlablag na rilaan ka on, ya Allah. Baloy angka angkoto a koba niyan a srmi sorga aka, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.